Ua tsis nco qab muab cov ntses pub no tim nab li. Ntxiv kom tag nrho. Ua qhauv qhuav ntau dhau yog koj xwb. Koj xwb tso lias. Koj sib qhav. Caaj ua. Caaj koj phev ib. Leej twg puas nyiam noj kuaib ntses na? Leej twg nyob ze no ces tuaj nrog peb noj kuaib ntses ces yuav ib pom cawv tuaj na. Ntxim qab tas siab nrho na. Txawj tham dhau ces cev riam zoo li thiab. Txawj qhia. Tam sim no ces muab tseev tag nrho lawm na. Pua kiag cov nplooj kuj yem thiab muab kiag ob lub laug cam no coj los no ces tab tom muab loo riam los ces xyov yog yuav luas li cas na. Saib xyauj xam no na, xyauj xam no ces kuv ntsia xim mus muaj tsis tag thiab tab sis mas cia saib ua puas laib noj na. Ntsia na, seb nws ua zoo li cas na. Seb na, ntxim qab tshaj plaws na, nws ua tes taw plam tas li ntawd na. Ntxim qab tshaj plaws na, txhob dua mas. Tsis dua li cas tev lawm. Muab luas tag nrho los Xyooj. Tab sis mas kwv Nroo nkawd ib teb tias tuav loo tuaj ntag no. Ntxim qab tas siab na, muab rau twb ywm ob hnub no txhav zog lawm, cov nqaij txhav zog lawm ces ua li tham ntshe ib nyuag ntxhib zog tsis tshua qab mos heev na. Nqaij tuab tas siab nrho na. Zoo na, tseem laiv pob txha los ntxiv na. Tus qhab thib ib. Tshaj plaws. Tsoom tsis txawj luas. Qhov no lwj qhov no hauv, hauv. Tuam tuaj lawm. Tsis yog tuam ces kwv Nroo na. Qab tas siab nrho na. Tus tom no los tos riam nkaus xwb na. Hlob, neb puas yuav cawv tuaj? Twb tias kom neb tuaj neb yuav ib pom cawv tuaj. Tam sim no na, muab luas kiag zoo no ntxiv na. Twm Xab tsis tuaj los? Xab Nuj na. Tsis tau noj hmo. Tuaj ces tsis tuaj noj tim no, kuv twb hais tias tuaj noj tim no ne. Kwv Kham muab. Tseem mos heev na, tsis tau txawj luas nqaij ntses kiag na. Kuv ntsia xim mus yeej txhav tshaj plaws na. Tiam sis kuv ntsia yeej ntxim yuav qab tsawv thiab na, tus neeg ua zoo nraug tsawv thiab na. Tus neeg ua ces luag thiaj tsuas ntsia tus neeg ua xwb na. Tus neeg txawm tsis tshua txawj ua pes tsawg los zoo nkauj zoo nraug rawv ces noj ces qab tshaj plaws sim neej kiag na. Noj ces tshuav muab npleeg nqos lawm qab xwb. Koj pom uas cov neeg txawj luas no luas cuag cov no li, koj tsis ntsia cov neeg txawj luas na, ib pliag kuv yuav thuam koj no. Koj tsis txawj ces rau tej maiv tsua koj muab cov ntawd suam kom mos xwb. Koj luas twb tsis laib, cov no hauv nqaij no kuv twb luas saib tshaj plab no si. Maj mam muab cov no suam xyuas kom zoo plaws na. Tus no koj saib na, tus no mas khav thiab tus no keej tshaj plaws thiab na. Ncaim kiag puag nram pob tw, ncaim kiag puag nram pob tw los txog ntua puag pem hauv pliaj mas xav lug lug xwb no na. Sim ntsia seb nws luas zoo cas na kwv tij Hmoob na. No lam me tab sis mas keej txhua yam hauv dab tas siab nrho na. Pom luas mas luas yam no saib nqaij as. Luag tej luas na koj tsis muab tev koj tev tsuas tsuas na, koj tsis muab tev koj ces ib pliag cia li tas tsis muaj qhov tuav nqaij. Suam tsuas ces tej tsuas li ces zoo na. Ntxim qab tas seb na, tus yuav luas los luas tus yuav txoov los txoov na saib na. No na nqaij ntses poj niam ces rog tshaj no ces tsis muaj kiag na. Nag hmo tij laug twb hais rau kuv kom kuv nqa ib tug los mus qha no tab sis kuv twb xav xav kuv twb yuav muab nqa mus qha. Tab sis kuv xav tias kwv tij noj ib pluag kom qab tshaj plaws xwb ces thiaj kav liam. Nws muaj nyiaj xub tiag. Tim vaj deb zog tim vaj. No kuv muab rab los tod ib me, ib me tus na. Muab do. Muab luas no mas thiaj li yog neeg txawj luas nqaij ntses na. Pom xim mus ces li zoo ces txiv nyob deb mus cas los nyob no txog xeem kaum no yog hu kom tuaj los ntses. Seb plas tes plas taw lawv no ntses os. Keej tas siab na, luas mas pob txha nyob pob txha nqaij nyob nqaij. Tim qab xwm na. Yog zoo yuav pom cawv lawm. Yuav cov txij dub pun thiab. Seb yuav muab txhoov cas na, sim no na. Cas tuam tsis tuaj ne. Cas poj niam siab me raws xyov tiag. Tuaj kwv tuaj tij xwb yog tsis tuaj thiab no cas. Tsuas cov laus kav liam na, tsis muab cov laus koj tshem tawm ces tag qhov qab no ho dam kiag ob yam na. Txawj ua ko mas thiaj li no na, nws tau ua vauv mas ua cuag ko thiaj li os. Qhab muab ke, yog mas muab. Ub, kuv twb muaj koob kuv nim ua ne. Tuav. Tam sim no na, muab tsuav tag nrho los tso li no lawm ces kua txob txuj lom no txhij txhua lawm na, tos poob noj xwb na. Muab ntses, muab ntses ntxiv thiab ntau dhau tib. Tam sim no ces muab coj los no na, zuaj tsuag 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 no ces koj muab ntses ntau dhau. Npaj npij mas, kham, pais diab los. Tsis nco qab muab cov ntses pab no tim no, pab mas ntsib lub. Tham tas siab na, ib kiag na. Poj niam nyob tau, qhov lawv hais lub YouTube nyob hoom ya los raws ntawm Vas Tais na, nyob Amelikas los ntawd muaj qhov twg muaj li. Muaj no. Tias lub nyob hoom tub sab los tsis teb chaws npog tau kawg muaj ua tsaus loj no. Ua ntawd tias lub quaj nws los raws laib los nws yeej tus laib hav qhov nyab caj nws thaj npas nws thiaj los raws laib na. Lub cov ces lub loj tshaj plaws tshaj pis no koj thiaj laus los nkag koj thiaj nplog koj zoo na. 89 xyoo na, yog 89 xyoo, zoo nkaus peb yawg yawg hloov nplooj thiab. Yog tus poj niam tus kheem heev tshaj yawg. Ua no xwb. Npaj Dej, yawg Thom tseem laus tshaj Npaj Dej koj na. Loj no. Zoo na, ntxim qab tag siab tag nrho hnab ko ib tog. Rau mov. Thoom twb aib nyob npua pov. Nag hmo kuv ceeb ib niag aub nrad loj tiag tiag, kuv mus txog nrad dej kuv tseem tshee tshee tshee. Niag aub nrad loj heev, loj cas nkaus los lub nkaus tug twm no. Kuv tsum npeej kom nab koob no mas. Hnub no tsis pom nej na. Ntxiv kom tag nrho. Ua qhauv qhuav ntau dhau yog koj xwb. Koj xwb tso lias. Tshaj ko sib phav. Tsis noj dawb ho, yuav rawv ces tsis noj dawb li ho. Nws no tsis zoo, lawm ces koj ua zoo moo. Tau ntag na. Nws tsis yog koj. Ntsim zog hlob. Lais xuab, lais xuab. Tam sim no ces peb ua tiav ces peb coj tsau kiag no na, muaj mov txua, muaj zaub tsuag thiab, muaj phaj nees lwj thiab nees ngam thiab, ho tseem muaj kuaib ntses thiab. Muaj tais muaj diav, tshuav kiag ib yam tsis muaj. Tam sim no kuv pom qhov no tau tias tshuav kiag ib yam tsis muaj na. Tshuav kiag cov kua txob tuav tsis muaj lawm xwb. Has tas siab nrho na, kwv tij Hmoob na, tuaj na. Peb pha qhaub xas mas khis na. Cov no yog kees pas, cov no yog cov ntses, pob txha ntses, khoj khaum ntses na. Tseem xyaw pa lug xwb, saib tas mas nqos ncaug tshaj plaws. Peb npaj noj na tam sim no. Tsis muaj rau cub ne. Tsis qhov ntawm koj los rau ntawm txuas ne. Noj na, tam sim no. Noj mov na. Noj meej li no na. Cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws, leej twg muaj siab tiv tam kuv no los lwm zaus peb mam li, kuv thaij tau peb mam rov qab saib dua na.